เอาเลยสวัสดีฮะใครคนดูลูกน้องเราสิน้องเด็กน้องเน็ตที่รับตอนนี้เฮเบิลหน้าบวมเลยอยู่ที่นี่สบายดีคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วก็ไม่ต้องห่วงไปก็คงเห็นรีบายถึงมาป้าที่ไปฝากเรียบร้อยแล้วเฮเบิลอยู่ที่นี่ตอนนี้สบายดีต้องมาดูกลับไปจะอ้วนขึ้นอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้พูดอะไรอีกอะไรก็ได้นี่เมื่อกี้เพิ่งดูวิดีโอไปนะม้วนที่เพิ่งดูวิดีโอไปแล้วก็ไม่ออกคือไม่เก่งพรุ่งนี้ก็จะเดินทางออกไปกี่โมงช่วงจะออกประมาณสัก8 โมงเช้า8 โมงเช้าไปส่งที่สนามบินโอแฮผมไม่มีอะไรแล้วบอกน้องๆให้จะมาเที่ยวหรืออะไรน้องๆถ้าน้องเน็ตสนใจก็เนี่ยไปสอบโทเฟลให้ได้สัก550แล้วค่อยมาคุยกันหรือที่บอกว่าอะไรนะให้มาซัมเมอร์อะไรซัมเมอร์ก็เป็นช่วงเดือนมิถุนายนถ้ามาช่วงนั้นก็เดี๋ยวพี่เบิ้ลพาขับรถไปเที่ยวในดีแคลเนี่ยมิถุนาหรือเดือนอะไรมิถุนากรกฎาอะไรพวกนี้สิงหาก็เริ่มใบไม้ร่วงไม่เบิ้ลอยู่ถึงวันไหนถึงวันไหนอ๋อคือตั้งแต่เดือนหนึ่งเดือนอยู่ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนมิถุนาวันที่เท่าไหร่ป่าไม่แน่ใจต้องไปดูเลยว่าหยุด2 ช่วงก็ช่วงตั้งแต่หลังวันที่10 พฤษภาจนถึง13 มิถุนาช่วงนั้นเนี่ยจะว่างเวลาเดือนนึงอ่ะประมาณเดือนว่างเป็นแต่ไม่มีอะไรทำ13 พฤษภาประมาณที่10 พฤษภาถึงสอบเสร็จหมดแล้วก็จะว่างรอเรียนซัมเมอร์จะเปิด14 มิถุนาเขาก็เดือนหนึ่งพอดีประมาณเดือนเป็นปีเท่าไหร่มาพูดคุยเนี่ยตอนนี้ก็กำลังอ่านดู13 มิถุนาถึง14พรุ่งนี้จะกลับแล้วร้านนี้แค่ขอบคุณอากูอากิมที่ให้การต้อนรับอย่างดีตลอดเวลา2 อาทิตย์ให้ความอนุเคราะห์ต่างๆให้ความสะดวกสบายเลี้ยงอาหารอย่างดีอร่อยมากน้ำหนักขึ้นเลยหนักก็คิดว่าคงขึ้นคนละสัก2 กิโลอาทิตย์ละกิโลวันนี้ละกิโลวันละขีดมีโอกาสถ้ามีโอกาสจะมาเยี่ยมใหม่เพราะว่าเขียนถ้าว่างก็อย่าลืมแวะเชียงใหม่แล้วกันให้การต้อนรับตอบแทนมั่งเอาอย่างเอาแล้วแค่ไหนมากลองเปิดผมว่าไม่พูดเลยเดี๋ยวเปิดจริงๆถ้าเป็นหนังมันต้องมีคนกำกับบทไม่มีปัญหาฝึกได้ไม่ติดแล้วหรอยังbecause when I'm not sure I want this recorded. when I got to be censored. Yeah, right. Okay, I will show you next time, and you can make censor, make cut. We overlook the fact that politics must be a common effort. Politics must be the effort of to achieve common good. Although I do not ascribe to the idea that common good must be very unitary or very monolithic. It could be pluralistic, of course. Good. Yeah, but you must have that kind of sense and teaching civic education to the people. Teaching them civic obligation. In sort of persuading them to come to love politics. That is much more important. Otherwise, people would be very cynical. And ขณะนี้มาที่บริเวณเมืองโอเรกอนนะก็เป็นในแคมปัสของมหาวิทยาลัยราชบุรีมากับอาจารย์เรวัตนะน้ำเยอะเลยวันนี้
อนนี้เย็นฮะเย็นตอนนี้เย็นเมื่อวานนี้อาจารย์บอกว่าเย็นเป็นต่ำกว่าศูนย์ฮะเมื่อวานนี้เพราะมีเกล็ดหิมะเกล็ดน้ำแข็งเลยเมื่อวานเหรอก ลางคืนเนี่ยเขาบอกเกิดข้าวขึ้นมานี่เป็นเลยพี่ก็เพิ่งได้กินแต่สูงที่นึกว่าคงจะสูงกว่าดีแล้วทุกอย่างไม่อันตราย ไม่ใช่อันตรายนะฮะดูแล้วไม่อันตรายไม่น่าอันตรายใช่คนมันน้อยด้วยนี่คือเบรนล็อกริเวอร์สวยนะเนี่ยมันเนี่ยแต่ก่อนอินเดียนแดงนะถ้าเรามองถึงสมัยโน้นเนี่ยแบบนี้นี่เหรอนี่ย่านเนี้ยพวกนี้ก็แถวนี้ย่านเนี้ยจะมีย่านเยอะเลยบ้านมันน่าอยู่จริงนะใช่วิวสวยให้ย่านนี้มันเป็นเนินเขาขึ้นมาแดดกำลังดีเลยตอนนี้โอ้ยประมาณสักเดือนเขียวเลยเนี่ยโอ้ยเขียวเลยใช่ไหมใช่เดือนนึงจะเขียวนี่คือรูปปั้นสแตจูเรียกว่าอะไรนะเนี่ยอะไรฮอกไหมอะไรมันมีชื่อมีสมญานามเซตติ้งบูอะไรเนี่ยเขาจะมีชื่ออินเดียนสมัยเก่านะเป็นหัวหน้าเผ่าเขาจะบอกว่าเลยว่าทำไมเขามาดูถึงข้อสุดท้ายที่อินเดียจะสูญพันธุ์แล้วหรอตอนนี้เขาเคยมาตัวจริงเขาเคยมาที่นี่เป็นหัวหน้าเผ่าเนี่ยก่อนที่จะสงครามอินเดียนแดงเลยมีบ่อยพวกคาวบอยพวกอะไรเนี่ยจริงแล้วมาเรียนนะต้องไปพักผ่อนนะแต่จริงที่บอกอาจารย์ที่ว่ามาแค่เดือนนึงดีที่สุดพี่ว่าเดือนอย่างเดียวพี่มาเรียนอย่างเงี้ยคนมาเรียนอย่างเงี้ยโอ้พี่มาเรียนต้องหาทางออกใช่แต่พี่เองไม่เคยมานะส่วนมากพี่เองส่วนมากนานๆไปทีแต่โดยที่เราอยู่นานนะเราก็ไปนานๆทีก็3-4 ครั้งแล้วใช่พี่มองตรงพี่นึกบางครั้งหลับตานึกนะพี่ไม่รู้พี่อยู่เมืองไทยอยู่เลยจริงหรือว่าเราแก่แล้วไม่รู้นะคือกำได้ก็พึ่งมาอยู่ยกจริงๆฮะบางครั้งเราพูดเรื่องเหมือนโกหกคือพี่ไม่รู้สึกตัวว่าพี่อยู่เมืองนอกเลยเอาจริงๆแต่เพราะมันอยู่นานพอสมควรเลยนะมันอยู่นานพอสมควรแล้วก็เลยอยู่เมืองไทยนานคุ้นเคยอยู่เมืองไทยนานแล้วอยู่ที่นี่ก็นานแล้วก็กลายเป็นเหมือนกันหมดพี่อยู่ญี่ปุ่น2 ปีนะ2 ปีที่ก็รู้สึกว่าช่วงนี้เขาใช้หินแกะหรือว่าหล่อที่เคยเข้าใจผิดว่าหินก้อนที่แรกผมขึ้นมานี่เป็นหินแกะอะไรไม่ใช่หินหล่อนี่ลงไปได้ด้วย
เดินไปเนี่ยอาจารย์เราลองเดินไป like turning back up. Go down, you got it. Shut up. Why did we have to step on the way home? Please. ไปแม่น้ อืม ำอ๋อมันเลาะแม่น้ำไปเรื่อยพี่ ใช่ ที่นี่มันถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะเอาเด็กมาเดิน ถ้าเขียนในป้ายไหม แม่น้ำลงไปแม่น้ำ ทางเที่ยวเดินมานะฮะสแตชู อ๋อนู้นก็ไปแม่น้ำอีกที โอ้จนเข้าไปโน่นเลย ขึ้นไปนี่มั้งขึ้นไปอีก ไปอย่างนี้เดี๋ยวไปสเตจู ทางไหนน่าจะสแต เนี่ย ชู ขึ้นไปเนี่ย เหลือเขาบอกสแตชูมันใช่ไหม รถสเตจูอยู่นี่ไงครับ อืม เวอร์สเตจู เท่าไหร่นอกจากมีปาร์คนี้นะฮะไอคนที่มาเที่ยวปาร์คนี่อาจจะลักษณะไปกินอาหารเลย เจอแล้วก็คึกคักขึ้นอีกระดับหนึ่ง นี่เราก็มาอยู่ในบริเวณอนุสาวรีย์แบล็คฮอคนะฮะแบล็คฮอคนะซึ่งสร้างเมื่อปี 1910 นะฮะนี่เราอยู่ด้านหลังนะฮะของอนุสาวรีย์แบล็คฮอคอยู่นี่อาจารย์เรวัตก็อยู่ระหว่างการดูประวัตินะฮะของการก่อสร้างอนุสาวรีย์แบล็คฮอคแห่งนี้ตั้งแต่1832 นั่นคือประวัติเขาใช่ไหมฮะสมัยก่อนนั่นด้วยก่อนในคลัสเตอร์นายพลคลัสเตอร์จริงคลัสเตอร์ไม่ใช่นายพลนะเป็นแค่นายพันเท่านั้นเองแต่ตอนหลังพอตายเขายกเกียรติไงไม่เป็นนายพลคลัสเตอร์ไปได้เจเนอเรลจริงไม่ถึงเป็นแค่คือเจเนอเรลไม่ใช่โคโลเนลเป็นโคโลเนลคนนี้เพราะคลัสเตอร์ก็ตายนายของเซลไม่มีใช่ไหมไม่มีแต่มันใช้คำว่า โซลูน่าแทนอ๋อเซลรถเล็กเล็กกว่าของพี่นี่แหละใช่เลยสไตล์นี้เลยแหละอันนี้2 ประตูที่อาจารย์สมมติใช่เหรอฮะแต่นั้นเขาเป็น4 ประตูเทอร์เซลเนี่ยเทอร์เซลรถต้นแบบแล้วรถที่อาจารย์สมมติใช้อยู่ป่ะเนี่ยโอ้ยจอดนะแสดงไม่ได้ซ่อมรถที่ชายนะรู้สึกที่มีทะเบียนรถเขายังให้เราเลือกเองฮะเลือกเองได้ว่าเป็นตัวสอนอะไรของเบิ้ลเนี่ยเขาเลือกเบิ้ล24อายุ24เลยวันนี้ก็พาอาจารย์เรวัตมานะฮะที่ชิคาโก้นะครับนี่ก็เราอยู่ระหว่างการเดินทางไปทานอาหารนะฮะที่แถวร้านอาหารเวียดนามนั่นนี่ก็คือบริเวณมิชิแกนเล็กนะฮะแล้วก็นี่คือชิคาโก้นะดาวทาวน์นะฮะวันนี้วันที่25 เดือนเมษายนนะฮะอากาศก็ดีมากนี่คือวิชแกนเล็กนะด้านหลังนี่นะครับก็มีเรือด้วยเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราคงจะออกไปนั่งเรือด้านนอก
บายเลยนะครับนี่เคยตึกจอห์นแฮงค็อกฮะตึกสูงด้านนี้อากาศดีนะเด่นไม่มีอากาศที่นี่เหมือนเมืองไทยอากาศดีแต่ว่ามันหนาวหน่อยเนี่ยก็มันเย็นใช่นี่ก็อยู่ในบริเวณตลาดนัดนะฮะหน้าเมดิสันสแควร์เมดิสันนะฮะที่เมืองหลวงของรัฐวิสคอนซินนี่เคยมาครั้งหนึ่งก็แบบนี้ไหมเนี่ยตอนนั้นไม่เคยเห็นเลยจำได้ไหมเฮียมากับหลีแล้วก็มาเดินอยู่ตรงนี้คนเยอะๆอย่างนี้เนี่ยไม่เคยเลยไม่รู้มากับใครนะจำไม่ได้นะเดินแบบนี้จำได้ว่าไปเดินที่อัมสเตอร์ดัมมันเยอะๆที่เดลที่มันมีตลาดนัดใช่ให้พี่ถ่ายให้เดี๋ยวพี่ถ่ายไม่ค่อยเก่งนะให้พี่ถ่ายให้เดี๋ยวให้พี่ถ่ายให้เดี๋ยวดีให้เฮียถ่ายเดี๋ยวที่เขาจะจับมุมให้อาจารย์เก่งคนเยอะดูข้าวสิเที่ยงกว่าแล้วโอเครู้ตอนนี้รู้ทีนี้ร้านเนี่ยร้านอยู่อาหารจีนอยู่นี่ตรงไหนตรงนั้นเลยไปนิดหนึ่งแล้วโอเคอยู่นี่ข้างในวันที่ 9 เดือนพฤษภาคม 2541 นะฮะนี่ก็อยู่บริเวณหน้าสแควร์ของแคปิตอลของไอ้วิสคอนซินนะหรือเมดิสันเมืองเมดิสันโอเคฮะเดี๋ยวเดินไปฮะเดินไปเลยฝรั่งเนี่ยถึงหน้าร้อนก็มาเต้นลำเล่นเกมอะไรเนี่ยวันนี้ร้อนจัดนะวันนี้ร้อนหน่อยUniversity of Wisconsin นะฮะที่เมดิสันนี่จะเป็นเหมือนบ้านเลยนะหน้าร้อนที่นี่เหมือนงานบ้านเลยฝรั่งมันชอบเนี่ยตากแดดครับวิสคอนซินนะอยู่ที่มีความสวยติดอันดับของมหาวิทยาลัยในอเมริกาเมื่อกี้ไม่เดินมานี่ไม่รู้ว่ามีเล็กเลยนะเมื่อกี้ไม่เดินมานี่ไม่รู้ว่ามีเล็กเลยจะถ่ายยังไงดีฮะกล้อง Would the audience please stand for the playing of the national anthem?
As Executive Vice President and Provost, it's my distinct privilege to welcome you to the May 1998 Graduate School Commencement Exercises of Northern Illinois University. We're extremely pleased to have this opportunity to share with parents and guests a happy experience of honoring our graduates. We hope that the ceremony we have planned for you will be both meaningful and memorable. This time, I would like to present to you Dr. Gerald H. Zarn, Associate Provost of Graduate Studies and Research and Dean of the Graduate School. I would like first to introduce to you the members of the Platform Party. Would you please vote? Culinary Institute of America. Writing for a broad audience, Mary has authored The Art of Cooking for the Diabetic, which sold more than 500,000 copies and was recognized as the year's best trade book by Chicago Women in Publishing. Her Healthy Gourmet Cookbook, emphasizing her interest in healthy food that tastes great, won the James Beard Award. For those of you who don't know, it's the culinary world's Oscar. Her other book, Pickles and Ice Cream, a nutrition guide for pregnant women, won the Moorish Fishbein Award for Distinguished Achievement in Medical Writing. In addition to her traditional training in dietetics, Mary has earned a gold medallion from the German wine. Interpretations, new materials, new applications of prior discoveries, new literary and artistic works. Through teaching as well as through publication, both the nature and the results of these scholarly and creative processes are shared, while gifted teachers also provide critical role models and mentors the students engaged in or aspiring to academic careers. Research and artistry on the one hand and teaching on the other often complement and reinforce each other. Faculty actively engaged in scholarly and creative activities at the forefront of their respective disciplines are particularly well able to bring to their students the most current developments in thinking in their fields, to communicate to them the excitement of discovery, invention, and creation, and to prepare students to engage in these activities in turn. Superb teachers help their students to develop both the sound knowledge base and the critical thinking abilities necessary to excellence in original scholarship. Northern Illinois University is fortunate to have among its faculty a large number of individuals who provide intellectual leadership through their research, artistry, and teaching. Today we recognize several members of the faculty who have particularly distinguished themselves in these areas. Northern Illinois University's Presidential Research Professorship Program was created in 1982 to honor faculty who have established and maintained a continuing program of research or artistry. University initiated the Presidential Teaching Award to recognize and reward faculty who excel in the art of teaching. Each year, at the recommendation of a committee of faculty and alumni, the president designates 3 faculty members to be presidential teaching professors. I am pleased to present the 1998 presidential teaching professors to you and to be recognized by President Latourette. Dr. C. Daniel Dillman is a professor in the Department of Geography in the College of Liberal Arts and Sciences. Professor Dillman has been a professor at NIU since 1966, teaching at both the undergraduate and graduate levels. Courses he has taught in the last 6 years include World Regional Geography, Geography of Latin America, and Political Geography. He has taught these courses on a regular basis in the University Honors Program and has served for many years as a member of the University Honors Committee and for the last 2 years as chair. Professor Dillman has achieved fame for an undergraduate field trip seminar he has conducted with a colleague in the Department of Political Science on the geography and politics of Canada. Students praise Professor Dillman for his passionate involvement in the subject matter and for his devotion to their intellectual development. Dr. Latourette, I present to you Professor C. Daniel Dillman for recognition as a 1998 Presidential Teaching Professor.
Dr. Kuo Han is the principal professor in the field of world music in the School of Music. Professor Han has adapted his specialty to focus on applied as well as academic aspects of music of several cultures. Other awards related to his teaching have included NIU's Excellence in Undergraduate Teaching Award in 1984 and a Multicultural Curriculum Transformation Award in 1997. Professor Han is internationally known for the performance-based courses he has created, especially in Asian music. His teaching skills are most evident in his extraordinary ability to demonstrate to students the values of a culture through their own participation in its music. Dr. Latourette, I present to you Professor Kuo Huang Han for recognition as a 1998 Presidential Teaching Professor. Dr. William A. Alekno has been a professor in community health in the School of Allied Health Professions since 1980. His specialties are environmental health and public health epidemiology. His teaching of courses in both the undergraduate and graduate major is complemented by his coordination of a community health program for the department. Professor Alekno has been a major force in the design and development of a community health. As a presidential research professor, Theodore Kissel of the Department of Philosophy. Professor Kissel came to Northern Illinois University in 1969 after receiving a PhD degree in philosophy at Duquesne University and serving on the faculties of the University of Dayton and Canisius College. Dr. Kissel sprang from an academic and industrial background in metallurgical and nuclear engineering to become a nationally and internationally renowned scholar of philosophy. His philosophical interests include phenomenology, the philosophy of science, and the history of philosophy. And he has pursued a major focus on the intellectual development of Martin Heidegger's work entitled Being and Time. He has received research grants from the National Endowment for the Humanities and has received Fulbright and other fellowships from U.S. and German sources. His scholarship has appeared in the form of Timothy B. Scutellaro, Department of Educational Psychology, Counseling, and Special Education. Dissertation, Measuring and Increasing Empathy and Pro-Social Moral Reasoning with Adolescents Identified as Emotionally or Behaviorally Disordered. Footers, Dr. Diane Kinder for the Department Chair, Dr. Elliot Lesson, Dissertation Director. Richard E. Shaw, Department of Educational Psychology, Counseling, and Special Education. Dissertation, a multi-site qualitative case study to determine the factors involved in the decrease or elimination of middle school counselor positions in Northern Illinois. Footers, Dr. Diane Kinder for the Department Chair, Dr. Tony Tollerud, Dissertation Director. Aurelio Acevedo, Department of Leadership and Educational Policy Studies. Dissertation, the impact of life and educational experiences on the careers of selected Hispanic administrators, lessons for the educational system. Footers, Dr. Gary McConaughey, Department Chair, Dr. Glenn Smith, Dissertation Director. Ernesto Gonzalez, Department of Leadership and Educational Policy Studies. Dissertation, CEOs of the Street, a heuristic study of schools and street gangs. Footers, Dr. Gary McConaughey, Department Chair, Dr. Glenn Smith, Dissertation Director. Juan Andrade Jr., Department of Leadership and Educational Policy Studies. Dissertation, a historical survey of Mexican immigration to the United States and an oral history of the Mexican settlement in Chicago, 1920 to 1990. Footers, Dr. Gary McConaughey, Department Chair, Dr. Glenn Smith, Dissertation Director. Phyllis N. Baker, Department of Leadership. Greg A. Cox, Master's Business Administration. Peter John Sikorsky, Master's Finance. Rhonda Marie Cashiup, Master's Business Administration. Timothy M. McRae, Master's Business Administration.
William F. Nagel, Master's Business Administration.